Burayı ne zaman ziyaret edebileceğiz? Biz en kısa sürede yetiştirmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür Sağ olun, ediyorum. var olun Ayaklarınıza efendim. sağlık. Sağ olun. Çok sağ olun. İyi günler. Keşan'a geleceğimizi duyan takipçilerim bana dediler ki Keşan'a geldiğinde doğal oyuncaklar yapan, bal kabağından hediyelik eşyalar yapan Kadire Hanım'ı ziyaret etmeden sakın gitme. Çok ısrar olunca dedim ki mutlaka ziyaret etmeliyim Kadire Hanım'ı. Takipçilerimin bir bildiği var. Hadi gidiyoruz.